Idźcie stąd. Nie chcę z nikim rozmawiać. Rośnij, zostaw to. Wszędzie jest bałagan. Chodź tu. No, rośnij. Naprawdę przepraszam. Tak ciężko pracujesz, a ja... Przepraszam. Naprawdę przepraszam, rośnij. Nie, Siddhart. To ja powinnam przeprosić. Chciałam tyle dla ciebie zrobić. Chciałam gotować jak twoja mama. Zapisałam się na kurs, ale nie umiem gotować. Jestem taka beznadziejna. Rośnij, nie jesteś. Kto tak powiedział? Nie mów takich rzeczy. Robisz to, żeby mi zaimponować? Myślisz, że musisz to robić? Rośnij, kocham cię. Nie można kogoś kochać.